Tokoirana goika ase ewodi ya Bokimonge eyio egotoka ime y'ebunge ya Bomachoge Borabu. Nigo rituko ria rero omoMCA bw'ewodi eyio omosike Doctor Amos Onderi akobwaterana amo nomoriki omonene bw'ewizara y'oborendi omosike Doctor Raymond Omoro banyakoba bakorwa ebiegwa ao gochia ase chitimu ao ime ye chinsemo echio buna enchera eyemo y'ogosira ebiegwa ase chinsemo echio. Naboigo nomoyega onyare koba ogoikeranwa amo n'Omomca bw'ewodi ya Masimba, Omosike Boss Mairura, egati y'abande abange ase banyare koba bagosegeta okokinigwa gwe chitalanta na ebiegwa ase ebinyoro ime, naboigo ogokeania kw'ebinyugwa namariogo y'ogotindia ase ebinyoro gose ase chinsemo ao ime y'ense ya Kenya. Rero koriarenge rituko riaye rie birthday, Oteba ng'a enchera ya bene ara celebrate ebirthday yaye na okogorera abana abaye uniform bacheze. Igo mbabakora gaki? Mokomoakera chinkobi? Eh, otogorere uniform lakini rende naende twamoboririe ebinto binde ebinge, ebinto mbire totagete buna bono ase eward eye ya Bokimonge, nigo mbwate chitimu chinke chire chitimu chire about 18. Ntagete ndore ng'aki togochi go collaborate nere, torore gose enchera nere ara support ase emepira, Ntotome chigwende mobwati chipost iga aria chiogoakera omopira, chineti mobwati, nonya na ebikoroto, nore uniform buna atokonyire iga, nabo ndoche ng'a ebikoroto emechando nekorete gento ki eke? Nero. Igo ntomobori onye ekonyarekana, oche emepira buna eye aretire, emepira eye, omopira o mukasa, mikasa omanyete is one of the good quality ya omopira tobwate igaa. Otogoreire emepira eye ebere torarachakere ase bono. Lakini nkomoboria tore naende ache atogorere emepira ende, naende atomente chiuniform. Egekogera ase ekenyoro buna eke kiendereti, ekenyoro eke ntobwate chitimu chinyinge, ekenyoro kia Nyangeti nkebwate chitimu chinyinge, ekenyoro kia Maiga nkebwate chitimu chinyinge, ekenyoro kia Riyabu nkebwate chitimu chinyinge, ekenyoro gia Kiru, Kerongorori, Metembe, eward eye engima mpaka center chitimu ne chinyinge chire. Ngochi tore korora buna tokobekerana chitimu echi chionsi amo, torore gose ntonyore emepira esaine ne chiuniform, erinde abana aba banache chitalent chia chiabo. No. Na vijana pia anaangalia sana sana, vijana ndio wabaya sana, wanaweza kuingia kwa drug, wanaweza kuingia kwa uwizi, wanaingia kwa tabia mbaya mbaya. Sasa PS kazi sana sana, si lazima atumie polisi sana sana, lakini sana sana nataka vijana wakae pamoja. Kama leo tumeleta jezi, tumeleta mpira, tumeleta vitu mingi ili vijana wawe kitu kimoja na wawe engaged na talent pia. We are also tunaangalia pia talent vijao, vijana ndio watasaidia Kenya kucheza kwa Africa Cup of Nations in 2027. Sana sana hapa Endereti lazima tutoe vijana wengine wale watachezea Kenya by 2027 Africa Cup of Nations. Iwe na goal post na hizi nets tunachezea because it has been long, tunacheza tu vile mnaona kawaida tu hivi. That is a request as the people from Eldoret and the players. That is our request. And then the goal post na net zenye wa players watatumia kucheza. That is a request we are making from Eldoret. Otari omonto otwanchete gaki jameni. So nimesikia wameomba mambo mingi mingi, najua hiyo mambo utatatua kwa sababu wewe ni serikali. PS akiwa hapa, hiyo ni serikali yote iko hapa. Sasa kama umeleta uniform poster hizi ndio zitashinda nyinyi. Mungu aende juu, si ndio? Sasa kama mimi naenda, unataka sana nikutangulie na ulinitangulia hapa town. Hawa watu wanasema uende ubunge, sio mimi nimesema. Muombe, hii kazi yetu ni ngumu, lakini mkitikia maombi kazi itafanya nini? Itakuwa rahisi. Mungu awabariki. Happy New Year in advance. Happy New Year 2025. We love you so much. Naboigo.